Puyasi Padringida Ahal Ibungo Kanglaipak Historical and Cultural Research Center gi President na Puyasigi Omang Yanbo Oina Wai Kardang Haibirnaba Nishingjari Hauzik Pathoktuna Tahan Zagadoriba Puya Wakolon Hilen Thilen Salai Amai Lon Puko Asi Maling Kwaidigi Liraba Kunai Amagi Yamna Tanglaba Aiba Kudol Amani Matang asida Puya haiba mitay singi liraba aiba lailik haibasi karino haibasi khajiktang khangbiyo Puya asigi ahan balamaida apoina na macha maichau na singba maichau mari gi maming iriba amadi ining ningthau miyam balliba asina takpadi Puya haiba si maichau sing ningthau amsung miyam yauna iba lailik ni haibatai Puyada ibagi maming yaudaba maichau maming sing ningthau miyam yaudaba lairik sing adu puya nate mathangda haujik pagadoriba puya wakolo hilen thilen salai amai lon pukok asigi maikaida yamna chauraba kallaba saktak ani khaklei madudi ahan bada puya asigi chena ama Cultural Conservation Laboratory Janapat New Delhi da tharure hangkiba wangdi puya sida iriba tarai panchuba chahi zada sindopani haiba asi chumbra haibasini Cultural Conservation Laboratory New Delhi na chummi haina khumlaklabani ani subada Kristabda 2009 gi October tarik mari langmai ching numita Teragi children home da miyam gi puyagi mifam amana wakolon hilen thilen salai amai lon puko asi mitai ipai pu singi khwaidagi liraba khwaidagi chenglaba puyani haina khan khrabani mathakki wafam ani sina taqibadi ipai pu singi puya puna mai thakre wakolon hilen thilen salai amai lon puko asi puya mai thakha bagi hek mamangda sintopani mitai pairu singi senglam puyani haibasini masida yedaningai leite mathangi wafamdi puya sida mitai pairu sina malengi miyam kangluk kayadagi hen namsung hana singlambagi wafam kayam yauri anbada puya asi iba horopada amma hailipa mapuna talang malang oina haina humna leilingaita haina iramliba asina takodi mitai kalupna ninglam liba tengpan bagi amatta ngaiba mapu mahak adu saktam leitaba posak ni haibani ani subada ipungloy apakpana mathannata leipa yatatuna haina humakpagi hung iwai inenna niksillakuna phamchillakpada thenglalupa adubu laigi masani haituna laisa haina kaukiba Adupung inung pung dagi ipung loina ba apakpana pukhat singkhat thangkalakpada loina lakpa amadi laisabu thengnapadagi tholakpa kampi laisa malang ba haina kokhiba asina jingba hairiba punama ase taibang malem semlakpagi wafamni ahubani aikhoi mitaigi puya sida hung haina iriba asi hojikki matamgi nongsup lomna hairiba Tengba lasi asoba explosion Big Bang amadagi semba hokibani haiba theory aduni hung haiba iwai inin haiba si aseng namak makhogi Big Bang haiba aduni mitai di theory asi ngasigi mamang sahi lising mari gi adwaida khangkhrabani ahum subada sayon talet ki saikok langai singna talang malang oina leilingaita ipung loi ki iek oina amma haili pasing iekna leptuna lekhale haina iriba amadi ningthouga bana kok samlai ahum basi oikhiye mathang leipa popana imsa kaisana asina singba mayek mathang oikhi haina iriba punam adu mitei gi misemlon ne mitei gi misemlon malemda khwaidagi liraba amadi chumlaba misemlon ne mari subada salailen sidabana Sanamahi lining thought mi saw hairaga Namu mitanга ngamu saba
मथंग मथंग लाइंगथौ सनामैना सारकपदा सलाइलेन सीतबना मीनी हाइबा यादबा अदुबु अकोनपदा सलाइलेन सीतबगी पौता मतुमिना सीतबगी मसक येंगदना साबदा सलाइलेन सीतबना ताइपंग मिंगी हाइना याखिबदु मालेमगी फावरबा इवोल्यूशनरी थियोरी नि मितई दी सही लिसिंग मरी ममांग दा खंखरबनी मितई हाइबा मी कांगलुप असि मालेमदा ख्वाइदगी लीरबा ख्वाइदगी वाखल वांगबा मी कांगलुपनी मितई इपा इपु सिंगी वांगलबा वाखल सिंग असि कांगलचा खुदिंगना कन्नबो होनबियो हाइजग्रिबा सिंग असि नत्तबा तांगलबा वाखल लोल कयासु पुयासि दियावरी खुदम ओइना हाइरबदा लाई हाइबा मी कांगलुप अमना सिंगदगी कुमलक्लगा कांगलादा इहान हाना इम सादुना लेरक्पा लेपाक असि ममिंग कांगलेपाक हाइना थोलंबा पुयासिदा यावरी अखोइना थाजबगी वांगदा मितई सिंगना सिमेना नस्पांगी मतंगदा हौजिकी साइसना खंगलिबा असिमा खंगलबी मसी पुयादा यावरीबनी मथंग असिमदी पुया वाकोलो हिलेन थिलेन सलाई अमा इरोन पुकोक असि इबेमा आरके गोरानी ना पाबा